Islands of love. Of its epidemic. Das Robert Koch Institut erklärt in Europa, Tirol, Madrid, ganz Italien, die Region Grand Est in Frankreich zu Risikogebieten. Das öffentliche Leben steht still. Es ist die totale Abschottung. Doch kommt sie rechtzeitig und ist sie jetzt noch sinnvoll? Die Zahlen sprechen eine deutliche Sprache. Vergleicht man beispielsweise die Schweiz mit Taiwan. Die Landfläche ist ähnlich, auch wenn Taiwan dreimal so viele Einwohner hat, so meldet die Schweiz über 2300 Infizierte, Taiwan dagegen nur 77. Ähnliches gilt für Singapur, Vietnam und Thailand. Awer ech fanne si pas moyen, gell? Maja, weess de, d'Carla fannen ech am Fong zimlech bon. Dat ass der Klass driwwer. Non, jamais de la vie. Mee bon, wat wëlls de man? Wat mengs de? Bon, et ass egal, ok, d'Chickse sinn egal. Kënns de duerno mat op de Square? Jo, vläicht. Allez, komm, vas-y. D'Schlaangen bei de Keesen hunn och méi spéit am Moien nach un d'Chrëschtfeierdeeg erënnert. Just d'Contenue vun de Caddien ass dëser Deeg en aneren, Waasser, Nuddelen, Toilettepabeier, UHT-Mëllech a Konserven. Awer och Déierefudder ass dobäi. J'ai peur qu'on soit mis en quarantaine et qu'on puisse plus sortir et ben vous voyez les rayons, ça vide trop vite. Non non c'est normal, je fais ça normalement de 15 à 15 jours. Voilà. Ech hu pas peur. Ech kafen e bësse méi, tatsächlech, falls eben eppes soll dozou goen, datt een awer eppes huet. Mee ech bunkere mech elo net fir ee Mount an. Et gëtt hei akaf wéi wann Weltkrich ass an dass muer näischt méi z'iesse kritt hei am Land an ech fannen dat e bësschen iwwerdriwwen. Oh, nee, ass gutt. Du bass jo elo schonn e Groussen. Wëlls och e Béier? Jo, kloer. Prost. Prost. An, wéi war et gëscht? War ganz flott. Flott? Wéi leeft et dann un der anerer Front? Wou? Mee bei de Mossen. Du bass jo net schwul, oder? Ech? Nee, sécher net. Mä wat soen se dann, d'Mossen? Hm? Sou wéi déi hautdesdaags ronderëmlafen, do gëtt engem jo scho beim Nokucken d'Zong laang. Majo, ech hunn een. Mee ech weess nach net, ob et klappt. Mee du muss dech do drëm këmmeren, du bass jo de Mann. Mee ech maache mer do keng Suergen, du bass jo mäi Fils. Yeah man! De Claude sot grad dass du gëschter mat enger Ghost déck ënnerwee waars, wann s de weess wat ech mengen. Ma ech sot. Ma nee guer näischt soos de. Ma mam Carla. Ech mengen et kéint eng lafen. Dat ass der Klëss driwwer. Wien da soss? Du weess et wierklech net. Wat? Ech weess guer net wat s de spacks. Ma dat ass eng Lesb. Jo ech weess, schued. Mee et gi jo och aner Fësch am Waasser wéi ee sou gutt seet, hein? Da ass mir schäiss drop. But as for me, I've never had any kind of success when it comes to the opposite sex. I mean, I've gone on a few dates, but I just got lucky and I never felt like the girl was really into me. Even let sex be a remote part of my. Papp? Den Internet geet net méi! Hey, wat geet? Alles easy. Elia, kuck, do kënnt deng Flam. Et ass dach egal, wat déi Gouss do mécht. Allez, ran an d'Hell, les gars! Sportlech, an dat a mengem Polo. Gëff net domm, Bitch, well soss ginn ech loco. A menger Täsch ëmmer bësse Schoko. Bitch, wëlls sniffen, hatt ass eben in love mam Kroko. Wësst Dir, ech hu gëschter e Video gesinn, do sot de Mann, datt et normal wier, wann d'Fraen net méi mat engem fécken. Wat spacks du? Ziel! Ma well mer jonk sinn, dunn ass jiddereen onschëlleg an da gi mer méi al, fécken se ronderëm an vergiessen hir Flicht. Ma mat wiem fécke se da wann net mat eis? Ma nee, loosst mech soen. War an der Geschicht net ëmmer sou hier, datt d'Frae fir de Mann ëmmer do waren? Si musse mat eis eppes wëllen, soss si se géint d'Natur. Gars, du hues e bësse vill gedronk vläit. Ma nee, wat wann. Oh les gars, hutt der dat matkritt mat där Viruszeen? Se soen, dass dat esou eng eng Genre Pandemie ass. Nee, Pandemia. Nee, Pandera. Wat spacks du? Pandera ass sou eng Fra bei de Griiche mat enger Këscht. Wat weess ech? Eng Kris vum Zweete Weltkrich oder sou. Nimools. Mäi Papp seet, dass se bei him op der Aarbecht nach ni dovunner geschwat hunn. Dat kann et wuel net stëmmen. Dat ass sou Fake News oder sou. Dat weess ech. Oh Gars, wou gees du? A wou wars du da bis elo? Dobaussen mat Kollegen. Dat ass ok. Weess de, 't ass souwisou vläicht geschwënn alles anescht. Wéinst dem Virus. Schéin. Gutt Nuecht. Bis muer, Elia. An den Internet misst och geschwënn erëm funktionéieren. Jo, jo. Schéin. Mengt Dir, dass dat wierklech esou schlëmm ass? Dat ass dach just wéi Gripp. Vläicht. Sëtzt Iech wann ech gift. Sëtzt Iech wann ech gift alleguer. Roueg wann ech gift. Wéi Dir all scho gemierkt huet, ass eppes geschitt, wat elo kee vun eis onbedéngt erwaart huet. A fir eng kuerz Zäit hoffentlech wäert sech elo ebe vill änneren. Mir probéieren natierlech alles, fir dass bei Iech alles, fir dass sech fir Iech elo näischt ännere wäert elo. Fir dass bei Iech einfach elo alles sou bleift. Dir wësst och net, wéi et weidergeet, oder? Mir ginn elo all heem. An da kucke mer, wéi et weidergeet. Et ass, et ass e Virus. Also maacht Iech net ze vill Gedanken. An Haaptsaach bei mir geet geet den Internet lo doheem net. Elia, hei bass du. Jo, hei sinn ech. Komesch dat hei, oder? Elo musse mer op eemol Angscht vrun eis selwer hunn. Jo, krass, wéi eng Kris oder sou. Wat mëss du? Nach eppes, ech schécke Mailen. Jo, dat heescht du. Jo, also nee, mee. Hues de kuerz Zäit? Ech géif gäre mat der schwätzen. Jo, ok. Solle mer erausgoen? Et kënnt ee mech sichen. Ok, ech kommen. Weess de, ech mengen, ech hunn dir vläicht e falscht Gefill ginn. Wéi mengs de? Du weess, wat ech mengen. Do, wou mer gedanzt hunn an eis gutt verstanen hunn an esou weider. Mee ech hunn eent, an an hatt sinn ech ganz verléift. Bon, dat muss ech och guer net rechtfertegen, mä ech, ech wollt et dir just kloer an erwuesse soen, well ech d'Gefill hat, dass du dono e bëssi kal mat mer wars. Weess de, esou eppes geschitt an et ass natierlech net dat bescht Gefill, nä, mä ech wëll net, dass de mech haass oder esou, well dat ass et wierklech net derwäert. Ok? Ech mengen, du hues Recht. An et deet mer leed, datt ech vläicht esou kal war. Ech wollt et net. Ech weess net, wéi een domadder, wéi ech domadder ëm soll goen. An. An ech weess net, wéi dat Ganzt funktionéiert. An mäi Papp ass momentan guer keng Hëllef. Ech mengen, ech mengen grad op Pappe sollen heiansdo am mannste lauschteren. Lauschter einfach op dech. All good? All good. A gëff just keen Aarschlach, well déi lescht Deeg doduerch ech. Ech gi mer Méi. Kënns nach mat bis bei d'Bréck? Wou gees de hin? Ech gi bei d'Lena op Saarbrécken. Hatt wunnt jo do an ech hunn e bëssi Angscht mat der ganzer Virussaach a wa se nach d'Grenzen dono zoumaachen. Ech muss hei eriwwer. Ma dann. Alles Guddes a pass op dech op. Dir och. ass elo den Epizenter vun der Covid 19 Pandemie, dat deelt d'Weltgesondheetsorganisatioun. Lëtzebuerg huet aktuell 51 confirméiert Infektiounen. Fir d'Aviatioun ass d'Situatioun schlëmmer wéi um 11 September 2001. Aktuell muss d'Luxair ee Vol vun zwee sträichen, dat wär réischt den Ufank. Dat ass dach alles just Fake! Konnt den Nairo Quintana déi lescht Etapp vu Paris-Nice fir sech entscheeden. Schlussgewënner vun der Course ass den Däitschen Maximilian Schachmann.